Nagpapabilin nga estable iton supply ngan presyo hit bugas ha syudad han Borongan. Inin base it ikinasemana gindudumara nga regular price monitoring hit LGU Borongan, ipinagi hit City Agriculture Office ha pira nga agro-fishery commodities, partikular it bugas ha Borongan City Supermarket, han Martes, Agosto 18. Hini nga pinakaurhi nga retail rice price monitoring, kon diin ginsihan presyo han bugas han 60 nga rice retailers ha nasabi nga merkado, nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato in sambulawan nga tag 43 pesos an presyo han kada kilo, ngan an native nga laon in mapapalit ha 44 ug 45 pesos an kada kilo. Samtang an native rice in tag 50 pesos ngada 59 pesos an presyo han kada kilo. May-ada liwat bugas nga tag 50 pesos ngada 59 pesos an presyo han kada kilo, depende it klase it bugas. Samtang an retainer o brown rice in tag 70 pesos an presyo han kada kilo, an red rice in mapapalit ha 63 pesos an kada kilo. An glutinous rice o pilit nga busag in mapapalit ha 65 pesos ngada 80 pesos an kada kilo, ngan an tapel in tag 120 pesos an presyo han kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in ada 2,350 ngada 2,750 an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada ha 1,711 ka sako an ihap han naka-stock nga bugas ha nasabi nga retailers, nga nagpapabilin nga estable iton supply ug presyo han bugas ha syudad. Samtang an nasabi nga mga presyo han bugas in haros parehas han gindumara nga price monitoring han City Agriculture Office ha nasabi nga merkado ha naglabay nga bulan han Hulyo. Kaupod ni agriculturist Miss Claire Abubo an pira nga mga kawani han City Agriculture Office hini nga regular retail price monitoring ha pira nga agro-fishery commodities ha syudad han Borongan, ha superbisyon ni City Agriculturist Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.